Biz aprelniñ soñunda bu iftarhaneniñ işlerini başladıq. Eki-üç ayın devamında mına bayağı iş yapıldı. Bir ayın içinde mına bu bina köterildi, tışarıdan qapaldı, pencere, qapılar qoyuldı, aşhanede de aşhaneni ocaqlar çağarası yapıldı, işte, bayağı iş yapıldı. Ondan beri 800 biñge yaqın para masraf etildi. İşlerimizni soñuna çıqmaq, yapmaq içün mına bu içlerinden Utepleniyası yapılacaq, svet keçirilecek, aşhanede de bir-eki işler bar, anda povarlarğa yerini azirlemek kerekmiz. Ufaq-tüfek işleri taa bayağı bar. Ana olarnı da hesap-kitap ettik, eñ azında bir 500 biñge yaqın para kerek olacaq. Şu meselede cemaatımız taa bir qol tutsalar, biz şu işimiz soñuna çıqacaqmız. Alla şükür, bu künge cemaatımızğa Alla sağlıq-selâmetlik bersin, volontörlarımız, Seyran qardaşımız, iş adamları, cemaatımız bayağı yardım ettiler. İnşalla, biyağında soñuna çıqarmız.